Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama, puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat Allah kepada kita semuanya, kita diberikan Allah suatu kesehatan, sehingga malam ini kita bisa berkumpul bersama-sama di majelis yang mulia mubarak ini dalam rangka kita memperingati hari kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salawat dan salam tercurah dan terlimpah keharibaan kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, tabi'in dan tabi'at ila yaumil qiyamah. Terima kasih kepada Ananda pengatur acara memberikan waktu, dan terima kasih kepada seluruh keluarga ulun jiran ini yang mewakilkan kepada Ananda Yati, minta ulun untuk datang ke sini. Disepakati bersama jadwal atau hari atau malam yang sudah ditentukan malam ini. Alhamdulillah, umur masih ada, sehat, hingga ulun bisa mengabulkan dengan tolong Allah pada malam hari ini. Dan sebelumnya pula, ulun mengucapkan maaf yang sedalam-dalamnya kalau sekiranya dari awal sampai selesai nanti terdapat kekurangan, kekhilafan, mohon maaf. Semoga Allah memberikan hidayah kepada ulun dan pian semuanya yang hadir dapat rahmat dari Allah. Amin. Yang sama-sama kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, khususnya dangsanak ulun akhi fillah qori yang telah membacakan Al-Quran di depan kita bersama, dan juga yang ulun cintai, ulun sayangi, ya, almarhum abahnya ini, ulun pernah waktu ceramah dulu di masjid jiran beliau, ulun tidak pulang dulu sebelum, kata beliau, guru harus naik ke rumahku dulu. Nah, setelah itu ulun sangat disayangkan juga tidak sempat menziarahi waktu beliau sakit. Dan alhamdulillah, sidin diberikan Allah karunia putra, anak yang soleh. Ini malam ini kebetulan mendampingi ulun keduanya di samping kiri kanan, bagaikan anak ulun dua di samping ini. Kayak Abah Guru Zaini, Muhammad Amin Badali dan Muhammad Khafi. Guru Barang Jamil, Mubarak Fikri, ya, Mubarak Muhammad, Ahmad Mubarak Fikri itu ngaran abah. Nah, yang kedua ini Muhammad Noval. Ini alhamdulillah ini baru datang dari Hadramaut. Berarti masih bujang ini. Siapa calon boleh daftar, tapi bayar. Ini binian nang menjujur bahkan ini. Tapi nikahnya inya jua yang menjujur mahar, cuma bayari. Ngalih mencari nang kaini. Amun takana anak minantu, la ilaha illallah, hanya seminggu anam butul minta banyu nu guru sudah. Misalnya, guru, minta banyu guru ai. Minantuku buntat banar sakalinya. Nah, mulai sudah. Nyaman lah kaitu, Bu. Oi. Sakali datang ka rumah kaya ayam tamakan alapio. Baliuran. Jarunjung, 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 dabau rabah. Hanya mahantup jimet di situ tadi. Naudzubillahimin. Nah, penyegaran dulu. Ada nang menguap sudah. Nah, jadi ini dulu merupakan suatu kebanggaan, kebahagiaan bagi kita bersama-sama berkumpul dalam majelis yang mulia. Kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencintai hari kelahirannya, lebih-lebih lagi urangnya. Seperti Nabi menyampaikan, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa cinta sunnahku, sungguh dia mencintai aku. Siapa cinta akan aku, sungguh inya bersama aku nanti dalam surga. Kepingin mau surga? Kepingin. Alhamdulillah. Jadi kita berharap malam hari ini kehadiran kita dalam peringatan Maulid ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan hidayah ke hati kita, betul-betul mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencintai sunnahnya, mencintai urangnya, mencintai ajarannya, sehingga anak-anak cucuku yang hadir semuanya, bapak, saudara serta ibu, kita menjadi umat yang disayangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hadirin yang berbahagia rahimakumullah. Ulun menyaksikan dari sejak malam pertama sampai hari ini, kaum muslimin di Kalimantan Selatan khususnya, bahkan juga Kalimantan Timur, insya Allah nanti di akhir Rabiul Awal sudah karbu akhir, Batu Kajang. Kalimantan Tengah, Buntuk, insya Allah di penghujung minggu terakhir. Jadi berarti kaum muslimin semakin setahun semakin meningkat, semakin setahun semakin meningkat, walaupun bakul bajalan, tapi biar bakul mundutnya hibak tarus. Nah, namun kerakatan kita dan kerukunan kita hingga terlaksana peringatan Maulid. Namun hal seperti ini juga di Indonesia, bahkan di Kalimantan Selatan, juga di Hulu Sungai Tengah Barabai. Para ustaz, mubalig, baik pun melalui radio, baik pun melalui televisi, dan dakwah, serta fotokopi-fotokopi dihambur, bukan dihambur di jalan, dimasukkan ke langgar. Malam, fotokopi masuk langgar. Siapa nang terdahulu masuk subuh? Kaum. Itu oleh kaum bacaan ada. Amun kaum bisa bahasa Arab, patut. Bisa Malayu. Amun kada, surung sidin ka nang bisa. Kebetulan kaumnya tuha, maginnya kada melihat. Dah, bedaan mang ini. Surat apa? Nah, setelah dibaca isinya di dalam Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan setiap bulan Rabiul Awal. Dan ini kata-kata umumnya aja lagi, tulisannya ada apa? Karena dijulung orang fotokopinya. Baca Simtud Durar, termasuk Burdah, termasuk Manakib, dan aruhan, basumbalihan. Bayangkan tiap tahun bulan Maulid berapa kurban yang meninggal. Kambing, sapi, agangan, nang kada mati sebuting, intalu. Intalu kada basumbalihan ini. Badijarang, masak bumbu. Nah, bagi nang kada tapi baduit, pengumuman jiran langgar, malam besok kita akan mengadakan maulid dan masing-masing membawa nasi bungkus. Iwaknya terserah masing-masing. Dibuka oleh kakanakan, tuhuk mangikih mana iwaknya. Hanya intalu sebiji belah ampat. Wah, ini kada baduit. Nukar intalu tiga biji kada sanggup. Sabigi, ujar kakanakan, leh, sini sekali ngelum bae ngini. Han, ayo yang penting yang maulid. Lalu mereka menyampaikan dalam dakwahnya, siapa memperbuat maulid, termasuk baca-baca Simtud Durar, ini tidak ada berdasarkan kitabullah wa sunnati Rasulillah, tidak daripada ulama-ulama. Kalau memperbuat seperti itu adalah perbuatan bid'ah. Tahu Anda sekalian, diancam keras oleh Rasulullah, "Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar." Setiap perbuatan itu bid'ah, maka ya kullu bid'atin dalalah, dia akan mendapat suatu kesesatan. Kullu bid'atin dalalah, setiap bid'ah sesat. Maka bila sesat, kalau sesat di jalan, masih kawa dikirim dan diantar oleh seseorang. Ibu handak menuju jalan sini, takanya taka Manarap. Lain bu ai, sini taliwat pian, kena maantar sini tukang ojek, tapi bayar. Begitu sampai ke sini, alhamdulillah. Tapi kalau sesat yang diancam Rasulullah, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar, bila sesat masuk neraka. Betapa para ulama-ulama yang mauluakan perbuatan ini adalah ulamaul bid'ah. Ulama yang membawa-bawa manusia menjurus ke neraka jahanam. Tidak sedikit Kalimantan Selatan nang calon neraka jahanam. Menggetar itu. Uma, amun ini pada bamulutan lih kanakan ai. Kada pang tuh sedokot. Ini sidin kada tahu lagi. Coba kita kembali. Yang hadir di siapa? Kaum muslimin. Kita ini ada punya anutan. Ada mazhab Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i. Kesemua mazhab benar dan diakui. Cuma kita mengambil salah satu di antaranya. Ulun tanya yang hadir ini mazhab siapa? Mazhab siapa? Banyak orang lain. Bila Maliki jangan buka, sama kita. Habib Muhammad Maliki ada kasetnya lewat HP seperti ini. Beliau ceramah dengan bahasa Arab, menentang dengan orang-orang yang menghukumkan maulid bid'ah dalalah. Sidin menjawab bid'ah hasanah. Nah, kita lihat dulu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini sudah kenal semuanya. Kita bermazhab Syafi'i. Imam Syafi'i mulai umur 7 tahun sudah hafal Quran. Pian berapa umur? 9. 11. Tuh apa Imam Syafi'i? Sidin 9, 7 tahun hafal Quran. Setelah beliau sudah hafal Quran, beliau belum lagi meningkat dewasa, masih remaja, meninggalkan kampung halaman, berangkat kepada mengaji kepada Imam Malik. Duduk di rumah Imam Malik, Imam Syafi'i menghafal hadis, berapa ribu hadis dihafal Imam Syafi'i. Kitab Muwatta itu semua dalam utak Imam Syafi'i. Namun itu pernah beliau ada sedikit kesalahan karena Imam Malik itu tuha. Ujar Imam Syafi'i, jaka aku manarangkan hadis tu kada kaya sidin pang. Kawa jelas. Sini urang tuha, meskipun sudah tuha, tuh kami ada abah paguruan tuh aja. Udah pilur sudah. Nah, setelah beliau berkata di hati, semuanya hadis hafalan hilang. Lalu sidin mengadu. شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي. Aku mengadukan hal tentang hafalan tidak dapat lagi. Hai imam guruku, kenapa ulun kada hafal lagi satu pelajaran daripada pian? Dijawab sidin, tinggalkan maksiat, wahai Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ulun tidak pernah maksiat, guru. Ada aja sih maksiat. Semalam kamu memprotes guru. Ingat, Allah tidak akan mengembalikan hafalan kalau su'ul adab dengan perguruan. Minta ampun Imam Syafi'i lawan Imam Maliki. Setelah dia minta ampun, diridai Imam Maliki, hafal kembali. Wah, ini sebagai pelajaran bagi kita, jangan wani lawan perguruan. Ini guru pernah melajari aku belajar mengaji. Wah, ini ganal. Wah, jadi polisi sudah. Paguruan tertinggal KTP. Mana KTP kok? Padahal melajari mengaji bahari nih. Tatinggal di sidin matai. Yang amat menyambatnya tahu nih, Amat Sabi, Amat Sabi. Mana surat SIM di mana? Kebetulan tatinggal juga. Tinggal sepeda. Uma kasihan sidin berjalan ke Gambut. Nah, hormati guru. Cium tangan sidin. Hormati mama, hormati guru. Nah, karena berkat. Imam Syafi'i berkata, "Al bid'atu bid'atani." Bid'ah itu terbagi dua, jar sidin. Nah, nyatakan ya anak-anakku. Bid'ah itu terbagi dua. Kalau kamu lihat di televisi, ustadz-ustadz yang sekarang ini mengatakan tidak ada duanya bid'ah. Itu kullu, lihat. Kullu itu seluruhnya bid'ah sesat. Tidak ada duanya, tidak ada hasanahnya. Semua bid'ah sesat. Bingung jamaah mendengar. Tapi kalau kita kembali kepada Imam Syafi'i, dia itu dengan Imam Syafi'i, tadahulu siapa alimnya? Tadahulu Syafi'i. Kalau dia hafal hadis sekian ribu hadis, Imam Syafi'i berapa ribu hadis hafal nang kepala sidin. Apakah Imam Syafi'i tidak tahu dengan kullu bid'atin dhalalah wa kullu finnar? Sudah tahu tadahulu sidin. Kenapa sidin berani mengatakan bid'ah terbagi dua? Sidin cari lagi hadis yang lain. Oh, ada lagi hadis yang lain. Bukan saja kullu bid'atin dhalalah, tapi man sanna sunnatan fil Islam, barang siapa berinisiatif dalam Islam akan inisiatif yang baik, maka dia itu nanti fa'umila biha, diamalkan urang. Nah, inisiatif yang baik nih. Ini di sini baidabul, berpendapat. Hei, ibu-ibu, kayapa kita bayasinan di sini? Saminggu sakali. Setuju. Nang mambawai siapa? Bini pambakal. Nah, uma bagusnya bini pambakal bawa bayasinan. Imbah itu pulang kita malam Ahad kita membaca malam Jumahat burdah. Setuju. Napa lagi pulang? Imbah itu bila ada urang kamatian kita tulakan barataan batahlil di halaman rumahnya. Akur. Ini pendapat sidin baik. Imbah pulang kita bari duit barataan barang, 5.000 kah, 1.000 kah, bawang, asam, lumbuk, kuminting, acan, bawakan. No kami diadakan kaya itu soalnya boy, uyah aja badayau. Julun bu, jangan uyah barataan. Uyah tuh sepak aja urang nukar cukup aja. 3 hari 3 malam baaruh. Nini sajidar hibak uyah. Julun nak diwadi mayat. Ampihan. Julun kada usah lagi uyah. Lumbuk, kuminting. Pokoknya dijamin tu bila kamatian boy hibak jidar nini pian sampai manujuh hari. Bilang kada habis bawang putih, bawang habang, lumbuk. Ini inisiatif baik. Fa'umila biha, lalu diamalkan urang dengan dia, ba'dahu, sesudahnya. Kutiba lahu mislu ajri man amila biha, wa la yanqusu min ujurihim syai'. Ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala orang yang mengamalkan dengan dia tidak kurang sedikit pun jua. Sidin nang mauluakan tadi, bu, dapat terus bagian. Ini Imam Syafi'i melihat hadis ini yang diriwayatkan oleh Muslim, berarti ujar Imam Syafi'i ada yang baik juga bid'ah ini. Lalu beliau berani mengatakan bid'ah itu terbagi dua. Satu bid'ah hasanah, bid'ah mahmudah, dan yang kedua bid'ah madmumah. Kalau orang mengatakan bahwasanya maulid ini bid'ah madmumah, bid'ah dicela, ini berarti bertentangan dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menjelaskan, "Fama wafaqa sunnata fahuwa mahmud." Bila pelaksanaan itu tidak menyelisihi sesuai dengan sunnah Nabi, fahuwa mahmudun, itu dipuji. Ini Imam Syafi'i, kita lebih baik percaya dengan Imam Syafi'i. Karena kita ini orang Syafi'i, jangan gentar sedikit pun orang menerangkan bid'ah seluruhnya sesat. Imam Syafi'i tidak mengatakan sesat semuanya. Dua, ada mahmud, ada madmum. Mahmud dipuji. Dasarnya apa? Fama wafaqa sunnata fahuwa mahmud. Bila sesuai dengan sunnah, mana sesuai sunnah? Pertama, Orang peringatan Maulid ini apa yang dilaksanakan pertama? Ijtima'un nas. Ini berkumpul. Berkumpul manusia ini apa? Silaturahmi. Coba pian malam isuk, nah, kayak ini banyak mulai situ sampai ka muhara sana. Imbah pulang bersalaman. Yuk, bersalaman itu bukan tradisi, Bu. Itu agama kita, maka tuh. Satu kali bersalaman aja belum berpisah sudah dapat keampunan Allah dosa kita. Satu. Yang kedua, di dalam peringatan Maulid Nabi, wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an. Ada membaca sekedar walaupun hanya sedikit Quran itu dibaca. Malam semalam ulun ceramah di mana itu? Daerah Banjar Kuta. Dua ayat aja yang baca Quran. Qira'atu ma tayassara minal Quran. Apakah itu menentang sunnah? Apakah itu menentang larangan Nabi? Malah ini termasuk gabungan ayat Allah. Wa idza quri'al Qur'an. Bila dibaca orang Quran. Ini dari Allah. Fastami'u lahu wa ansitu. Maka dengarakan ulihmu dan badiaman. Jangan bapandiran. Tadi ada sedikit bapandiran di situ karena kira kuduk maluncat parak sidin. Kira-kira. Nah, tatawa makacil. Tumbur situ tadi. Nya boleh jadi tikus maliang yang sasat. Tuh, bibinian takutan banget tuh. Oh, tikus pemulai di sini. Kalau kita tekun, fastami'u lahu wa ansitu. Dangarakan dan badiaman. Dua. Dua. Dangarakan dan badiaman. Apa bedanya mendengar dan berdiam? Kita bisa mendengar televisi, talinga ka TV, tapi tangan mamarudan nyiur. Duduk. Rak, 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 rak. Itu pilim Maling Kurma. Lainnya Angling Dharma. Bisa tarabang ka atas nyiur. Berenai nih, jangan sampai dipandir. Berenai ya, sidin tapi rikut-rikut mamarudan nyiur. Tuh ngarannya sambil mendengar, sambil bagawian. Tapi kalau untuk Quran tidak begini. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu. Bila dibaca orang Quran, dangarakan dan badiaman. Wa ansitu. Hasilnya apa? La'allakum turhamun. Bulat untung kaya talur ayam. Jangan dibuka. La'allakum turhamun. Itu beda lak ngarannya. Ini sambil belajar ngaji mah nih. Bacarawih mah buah. Ala hadal habib. Bujur-bujur kalau oh, bulat kaya ayam hintalu. La'allakum turhamun. Nang tinggi pulang. Keluaran bibinian di dapur. Uma lah kanyamanan di sini suara lah. Ada baratik-ratik lalu. Mau kalau suara baratik. Nah. La'allakum turhamun. Kamu pasti mendapat rahmat dari Allah. Yuk di urang maulid. Dari malam pertama sampai ini, Qari diundangi qari. Setiap peringatan Maulid ulun menyaksikan jarang qari nang sumbang. Ada Bismillahirrahmanirrahim. Jarang. Kada ada tetamu. Bakarinah urang maundang ka Martapura pada Haji Judi. Ada Nahial juara satu provinsi, maginnya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, baik. Juara satu. Umum saurangan. Abah Guru Bahran mulai anum sampai ini, alhamdulillah tetap juara bertahan di Kalimantan Selatan. Artinya kada beda nomor sekali-kali. Jaka bakas nomor satu bahari leh. Ini juara bertahan, bertahan, bertahan. Urang musabakah aku kada umpat. Biasa umpat bahari lagi sekolah sanawiyah kan, kalau SD. Malam kedua dipanggil urang, qari. Kami panggil qari undian sekian untuk mengambil maqra. Sekali dipanggil kadada. Panggil kedua kadada. Soalnya hujan di Jamel. Nah, mbah itu sampai ini kada bisa lagi umpat bertanding. Nah, belajar Quran itu baik-baik. Jangan kada belajar. Kalau sudah tamat, lanjut terus belajar. Jaka perlu Haji Judin undang ke sini. Tamangakan motor sini di sini. Nah, jangan betaksi seorang dulu. Nah, apa hasilnya? Bila mau mendengar Quran dan badiaman, la'allakum turhamun. Pasti kamu diberikan rahmat oleh Allah. Alhamdulillah. Berapa sudah dapat kita? Berapa sudah? Dua sudah. Nah, satu silaturahmi, masya Allah. Nih, anaknya takumpul Abah Guru Bahran. Pian ngintu jua tetamu. Bah, ngalihnya betamuan hari-hari. Ulun jauh di Jamil, pian di sini, maulah betamuan hari-hari. Nggak dia si Bahran hanyar datang ke sini di sini. Nah, ini dapat kita dijawab oleh ulama kita, orang yang makan bid'ah dalalah, bid'ah sesat, tapi kaidah yang diucapkan Imam Syafi'i, wa ma wafaqa sunnata fahuwa mahmud, kalau sesuai saja dengan sunnah Rasul ini dipuji. Quran dibaca di tengah-tengah orang banyak, orang yang lain mendengarkan, alhamdulillah. Yang berikutnya, wa qiraatu al-akhbar. Wa qiraatul akhbar fi mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mendengarkan tentang berita tentang asal usul kejadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah boleh baca tadi. Awwalu makhluqin baraza fil alam nura nabika Muhammadin sallallahu alaihi. Nah, tadi dibaca. Nah, adalah tersalah bacanya itu. Salawat, memuji Nabi. Nah, yang memadahakan Nabi kada katuju dipuji-puji. Jangan terlalu berlebihan. Kita kan berlebihan jua. Sesuai aja. Tadi apa tadi? Apa tadi? Mana nak? Qamarun, qamarun. Mana tadi nak? Ini di bawah. Coba lihat ya. Qamarun bahasa Arab apa? Bulan. Itu. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Wa itruhu yabqa idza massat ayadi. Wa kafful Mustafa, bermula telapak tangan Nabi Mustafa, kal wardi, bagaikan bunga mawar. Pas saja bibinian malam ni. Oh. malati dulu, mawar di tengah. Nabi bersabda, "Man arada an yasyumma raihati falyashumma al-wirdal ahmar." Siapa kepingin mencium aku, jar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa kepingin mencium bau awakku, ciumlah olehmu akan bunga mawar. Makanya guru Baharan cium terus. Ini syairnya ada, hadisnya ada. Ini pan syair sesuai dengan hadis Nabi. Ini cuma Kaful Mustafa. Padahal seluruh tubuh Nabi harumnya bagaikan mawar. Siapa yang menyebut? Sidin sendiri. "Man arada an yasyumma raihati falyashumma al-wirdal ahmar." Siapa kepingin mencium bauku, ciumlah bunga mawar. Ulun tu menukar di Palalapan, ganal buai gambar bunga mawar. Ulun andak di tawing rumah, di wadah mama, sing ganalan. Ini hadisnya. Itu malihat gambarnya tu kaganangan pulang ini. Bila ada acara, cium. Nah, cobakan ini bariakan barabut kakanangan. Nyanyiakan pulang oleh bubuhan artis. Sekuntum bunga mawar. Mohon hadiah untukmu sayang. Nah, padahal ini hadis Rasulullah. "Man arada an yasyumma raihati falyashumma al-wirdal ahmar." Siapa kepingin mencium bauku, ciumlah bau mawar. Jadi Nabi kita harum hanyut bagaikan kal wirdi, seperti bunga mawar. Maka disyairkan Kaful Mustafa kal wardi nadi wa itruhu yabqa idza masat ayadi. Harumnya kekal siapa pernah bersalaman Nabi. Kita kada sawat habar barang mencium ini. Nah, ini buai. Payu banar urang bajual kambang mawar kena di Gambut. Nah. Apalagi? Summa yumaddun simatun ya'kuluna. Di tengah-tengah urang maulid selesai, para bapak dan ibu, mohon bertahan sebentar karena hadangan, ada hadangan yang akan dihidangkan buat bapak ibu sekalian. Hari Minggu tadi abah ceramah di Kalua, datang ke masjid, lingai urangnya. Ulun, Pak, nanya, di sinikah Guru Baharan, acara maulidnya yang undang Guru Yamin? Iya ai, Guru ai, sini eh. Urangnya belum datangan lagi. Ya urang Kalua gitu. Turun aja gitu. Kalinya buai urang karumahan adat urang situ. Nih grup-grup tarbang. Guru, mohon maaf hari ini guru ai terlambat sedikit. Nih ini nang grup nang membaca nih dua buah rumah giliran guru ai. Dua sebuting rombongan, dua rumah. Daripada kabanyakan nang maulid, dua masjid pada hari itu kada berjauhan, berapa puluh grup maulid tapakaian subarang sini, subarang situ, subarang sini, subarang situ. Imbah tuntung maulid nang kaya baangkatan apa, nasi kuning, napa lagi, nasi bakunyung, napa, nasi rawon, nasi bajalanan, napa lagi nih, luntung ada kadang-kadang, katupat, tasarah ai guru ai, nang mana nang handak nih ini. Nah, coba lagi. Kanyangan parut sudah. Imbah kanyangan ini dikumpul ke masjid. Ayo lagi guru ceramah sampai pukul 12 kada mau kelihatan lagi, pusat kandal barataan. Ih, kandal kancang. Amun kami di Jambi lain pula, bila datang ke rumah disurungi anu ruti koko sedikit, ada wadai papari halus, sakali manyulung marikit gigi. Napa lagi pulang matiplak rabah pulang agar-agar. Aduh, jari. Imbah turun di rumah Ijak anu Adul pulang. Imbah turun nu Adul naik pulang nu Hasan. Diririmnya ulah ampat lima buah rumah hanya sampai ka langgar. Handak sabuhannya babaya masuk sadikit. Tu di Jambi anu kami uyuh bangat. Nu ada kamu saurang nih pukuli cuma Jamil bulik kena tu. Hah? Adatnya di Tanjung, Kalua, terus sampai Rantau, Binuang, apa namanya, Kandangan, begitu datang makan dulu. Berkumpul lagi ke masjid, baca lagi beberapa rawi, ceramah. Setelah ceramah, Bapak undangan dipersilakan menuju saruan masing-masing. Naik pulang ke rumah nang tadi. Waduh, iya pulang. Handak bulik dikawai pulang. Dul, Dul, hadang, Dul. Mat, hadang dulu, kantungan plastik lagi. Napa ni, wadah sandal lah? Kada, iwak di dalamnya ngini. Nah, yuk ke Kandangan pulang. Eh, jangan bulik dulu. Ada nang handak dikirimi. Nah, ini ke Kandangan lagi pulang. Uma, uma buhan grup tarbang ni bakantungan barataan. Datang ke rumah, uma, umanya takuring, anakku ai, kasukuran nak ai. Jaka ikam ni buntat, manjinit hari-hari, rambut kaya urang kabakaran, urang Polaris disamprot lawan nang umpai kuning-kuning, ini bakakat kaya ini kuning-kuning kapala. Nah, ujar nini, ah ya si bongol kada pinandu lagi aku. Ini umpamanya, jangan kaya itulah, pintarlah. Jadi anak yang soleh dan beriman, cinta Rasul. Kalau sudah perbuatan seperti ini yang dilakukan oleh umat Islam, Imam Jalseti menulis dalam kitab yang dikarang beliau, kalau seperti itu pelaksanaan yang dilakukan oleh kaum muslimin, mereka yansarifuna min ghairi ziyadatin ala dzalik huwa minal bid'ah hasanah. Kalau mereka umat Islam melakukan seperti itu, pertama ijtima'un nas, berkumpul manusia, yang kedua qiraatu ma tayassara minal Quran, yang ketiga riwayatul akhbar al-waridah fi mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma baqa fi maulihi minal ayat, summa yumaddu lahum simatun yakulunahu, kemudian dihindarkan, dihidangkan makanan untuk dimakan bersama, wa yansarifuna min ghairi ziyadatin ala dzalik huwa minal bid'ah hasanah, itu adalah bid'ah hasanah. Ditulis oleh guru besar kita Imam Jalal Suyuti. Ada kabrah di Hadramaut. Oh, di Mesir. Mesir, ada di Mesir. Ini makamnya di Mesir. Yang mengarang ini Imam Jalal Suyuti. Sidin mengarang kitab sampai wafat 500 biji kitab. Kalau orang sekarang cuma membaca, kada sanggup lagi mengarang kaya ini tebalnya. Ini cuma ini satu, lain kitab yang lain-lain lagi beliau susun. 500 biji kitab, umurnya 45 meninggal. Guru Bahran parang 60, kada bisa mengarang kitab. Membaca gin kujul-kujul. Napa artinya ini? Kada dapat buka kamus. Percaya kita dengan Imam Jalal Suyuti. Al-Alim Al-Allamah luar biasa. Beliau sudah lebih 500 tahun meninggalkan kita. Berapa tadi orang menghitung tadi? Di Sungai Danau menghitungakan pagi tadi. Sidin meninggal tahun 919 Jumadil Awal. Nah, Jumadil Awal sanata ihda asyar, tahun 911. Hitung. Ayo, balalajuan menghitung. Sekarang berapa? 1439 Hijriah. Sidin meninggal 911. Hitung. Tadi di situ menghitung kalkulator. Nah, 500-an kada? Kalau orang-orang sekarang, ini anaknda nih datang di Hadramaut, ceramah ke Banjar, mahantam maulid, tahu lawan pamannya nih. Tapi Hadramaut lulusan Tarim, citakan Habib Umar, semua bermazhab Syafi'i. Walaupun ILCI mereka tetap senang maulid. Alhamdulillah. Ini sudah berhamburan juga didikan Habib Tarim di Kalimantan Selatan sampai ke Hulu Sungai sudah berhambur juga ini. Mengimbangi dengan yang datang juga dari luar negeri, datangan ke Indonesia, ceramah juga, maulud bid'ah, Simtut Dhilal bid'ah, ziarah ke Sekumpul. Ini termasuk perbuatan-perbuatan yang membuat-buat macam-macam baik. Nah, kada ke Sekumpul pang yang menyambat, ziarah-ziarah ke kubur-kubur. Kenapa itu? Adakah di zaman khalifah? Adakah kubur-kubur para sahabat, kubur-kubur di Baqi itu rata, hanya di Sujung Datu? Kenapa sekarang para wali-wali dibikinkan kubah yang sedemikian rupa cantiknya, begitu megahnya. Apakah ini mengikuti Rasulullah? Apakah ini mengikuti sahabat? Tidak ada. Ujarnya. Kita karena urang mulia, muridnya banyak, kalau dibiarakan di bawah langsat. Datang tamu, datang rak, hujan wama, liala buka. Guru, aku lari dahulu, guru ai, basah aku nah, sampai ke dalam-dalam. Tapi karena urang Islam punya paguruan, sayang guru, nyumbang, nyumbang. Adalah tadangar urang di pinggir jalan bapintaan mamintaakan kubah Guru Sekumpul. Assalamualaikum, sumbang timbai cil, timbai, timbai. Adalah bulah langgar makan takamih-kamih. Bapintaan macam-macam. Itu urang karamat disayangi Allah dari hidup sampai meninggal. Duit nang datang ke sidin, kada nang sidin pang jujuk mencari duit. Itu tandanya orang dikasihi Allah. Sampai cucunya, Datu Arsyad Kelampayan, sampai cucunya dijamin kehidupan. Coba lihat, duduk di muka kubah, bacaannya panunggu kubah. Ya kan? Cucu sidin sabarataan nah, duit batimbun di hadapan. Bagilir. Ini urang. Kada sidin nang mahandaki. Nah, aman. Cuma ada sebagian orang salah datang mengucup, apa namanya, misan. Perdebatan ulama dimuzakarahkan, oh, itu tidak boleh, dilarang, makruh paling tidak. Bahkan bila salah kaih bisa jadi syirik, lalu dipagar dengan stainless. Aman. Nah, ayo kita ke Bangil, ke mana? Handak ziarah. Fazuruha, man zara aliman faka'annama zarani. Siapa mailangi, ujar Nabi, seakan urang alim. Dalam kitab Jawahirul Mauhub, alim itu hidup atau meninggal, siapa ziarah ke tempatnya, faka'annama zarani, maka ia seakan-akan bailang akan daku. Kalau kita duduk di Sekumpul, seakan Abah Guru ada di depan kita. Apalagi banyak orang melihat macam-macam. Ada sidin berjalan begini, ada duduk di sini, di kamera dengan kamera itu, berjalan sidin di kamera. Ini Allah Ta'ala yang menghendaki. Kaulah direbut. Kenapa direbut-rebut? Ikam bakahandak saurang. Kamera ai jua udah mati. Antara dua, jin iprit atau siapa nih? Menghendak saurang. Tapi kalau Allah yang menghendaki, silahkan Tuhan mengangkat derajatnya. Coba kaya Wali Katun Tabudarat, kubah begini, batu marmar begini ganalnya. Sidin waktu hidup, duit nang datangan ke rumah sidin. Sampai diuyahi sidin, apa, diwadi, samunya baras. Kanapa, Kai? Wadik duit. Basatuyuk dibuati sidin baras, andaknya pulang, hibak ai lanjung nang urang kahutan itu. Ditikin, kan coba, siapa manyuruh? Gumbang sing halusan, berapa ratus yang datang minta banyu, kada bakakaringan, siapa nang mahandaki? Saktilah sidin, kada, Allah yang mahandaki. Kanapa dibalu-balu? Padahal syirik, sidin kada mahandaki banyu. Lampu urang bailang, kadada minyak gasnya, tetap banyala. Coba ikam balu minyak gas, mati, waluh ai. Harat mancaci urang wali, kada kawa itu. Kalau Allah menghendaki sesuatu, kun fayakun. Nah, ada orang nanya dengan sidin, "Pak Katun, apa amalan pian sampai pian berada di Mekah?" Urang nang taimbai haji tahun itu mambawa ruku, dicucul baju sidin lawan ruku, minta maaf lawan sidin. "Cil, minta maaf ulun mancacak baju pian lawan ruku lah." "Ayo ha," cacak ha. Cul, cabut, buntus. Nih, balubang. Bulik ka Tabudarat. Datang. Datang. "Cil, batakun di mana rumah Pakacil Katun? Napa ikam mailangi? Sidin tu urang gila." "Hah? Gila? Kami minta tunjukkan aja rumahnya mana." "Itu rumahnya. Lawang batutup. Di mana masuk? Jangan berumahan. Lantai paring, berapa puluh urang naikan, kada runtuh, mantarutut kada. Coba rumah kita, nang sing baikan, kabanyakan buat makan, udah saya talabuh. Di sidin kada talabuh." Nah, ayo ini siapa yang mahandaki? Kada kawa diulah-ulah. Di Makkah batamuan lawan urang nang patuh lawan ulun jua, nang batamuan di Makkah. Begitu datang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pacil, Mana baju pian nang ulun cacak di Makkah semalam? Nini lah. Angkat, belum nini. Buntus bu ai. Nini jar sidin. Bingung nang memadahkan gila. Hah? Maulah orang gila sampai ke Makkah. Butahnya mana aja? Nih. Topi purunnya mana? Urang jamaah haji kada batopi purunnya, sidin aja sekong batopi purun. Itihi oleh Pak Haji, bagalang kada. Butah, napa di dalam Al-Quran? Lalu urang sebahagian, apa? Apakah kesaktian? Apakah ini sihir? Ditanya beliau, apa amalan pian selama hidup? Amalanku baca Quran sahatam sehari. Kai Katum Muhammad Ramli ngaran beliau, digalar Muhammad Arkum ada juga, yang disebut Katum ada juga. Ujar Abah Guru Zaini, nama Katum itu menyembunyikan ilmu. Pada suatu hari Abah Guru Zaini menyuruh rombongan Martapura, tolong nyawa datangi Wali Katum Tabu Darat, urutiakan nya bangkak sebelah awaknya. Pabila batahuan nini, guru di kamar sidin di Karaton, Wali Katum di ranjang sidin di Tabu Darat. Pakai HP lah, kada, bagaraknya nur nang ada di Guru Ijai, bagarak nur nang ada Wali Katum, bapandir badua, berapa ratus, ratusan kilo, 80-an kilo ka Martapura, kada ada batelpon nang ini. Datang bajurut, di mana pian tahu? Guru nyuruh ziarah. Urang sama pada wali. Nah, nini nang dilarangi ziarah, kada kawa urang banadar, ya Allah. Bila kabul anakku tu kapalaki nang baik, aku kena ziarah ka saku. Alhamdulillah, guru si Janah balaki si Kiple. Nih lakinya lihatan ham saku, syukur kawa jadi imam jua di rumah imam. Pian pang aku syukur jua baminantu buntat jua. Malam datang kaya hayam kana balawa, iya mandingin tadi saban malam. Maka maniani haja nang bungul tu jua. Han dimapa aku. Tatangis sidin. Ini yang dilarang oleh mereka, jangan manziarahi. Ujar Nabi, "Man zara aliman faka'annama zarani." Siapa mailangi aku, seakan-akan mailangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ulun bu ai paguruan Abah Guru Zaini tahun 82 ngaji di rumah sidin. Bila rasa rindu kaganangan sidin, ulun subuh sana urang balum lagi banyak duduk, kada banyak, nyaman sedikit. Nah, batamuan urang tang langgar, kada tahu pandang siapa, pandang hulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Siapa jurang ini amuk assalamualaikum? Ulun magin kada takurihing, magin salam mungkin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manggawi kanu anak ulun. Siapa tu nya? Guru barang. Ih. Han, jadi kita bila batamu urang, bila kaluar di langgar, di manakah batamuan sesama muslim, buka ha bibir sedikit. Amun ulun ni buka samuanya, pian tatinggal dua di bawah. Patahan. Sakit gigi patah, sakit gigi patah. Ikam baikut kulawan. Iya, aku dua bilah ni nahap banar ni. Antu sudah tuha kah. Lagi nyaman-nyaman lagi ni, nah. Suara bagus-bagus tadi nang kamarun-kamarun tuh. Udah tuha ni, masya Allah. Nyambat sesat kada. Abah kalau jadi imam di langgarku, sabuku kusuruh minantu, abah dah aku lagi jadi imam. Sesat kada kana lagi. Mun syair kulawan. Soalnya kada badosa jua tasalah hurufnya. Karena syair itu afdal lagunya pada bacaan. Ayo bacaan kurang paging tapi lagunya bungas. Kalau Quran kada kawa, Quran harus bacaan bagus. Mara sumbang suaranya, asal bacaannya kena. Kalau ini ya sudah. Busyra lana nilnal muna zalal ana wa fadhana wad dahru anjaz wa'dahu wal bishru adha maulana busyra lana nilnal muna zalal ana wa falhana. Ah, kada apa-apa gini patahan. Nah, jadi perbuatan kita yang seperti ini dinilai agama bid'atun hasanah. Jadi ulun rasa ulun saksikan tiga provinsi ini, guncangan di layar televisi, guncangan kada layar televisi, langsung dakwah dengan fotokopi, urang baca Situ Durar malah semakin banyak, tarbang aja di Martapura tuh berapa toko tarbang. Se-Kalimantan Selatan hampir-hampir satu RT satu grup tarbang, satu RT satu grup tarbang. Masya Allah, hingga Tuhan ada aja menciptakan sikung dua ikung nang baik suara pulang. Amun sumbang barataan kacau. An-Nabi sallu alaihi, salawatullah alaihi. Wah, ujar bibinian, oh, kakanakan panaya, halo. Nah, hanyar kita ngutip kepribadian sidin. Lah, dalam peringatan malah dibaca Al-Waqiah. Tadi julun qari yang malam semalam tuh dua ayat aja. Yang pertama, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Jika kamu cinta Allah, iringi aku, jar Rasulullah. يحببكم الله. Bila kamu cinta Allah, mengikuti, ikuti aku, pasti kamu dicintai Allah. يغفر لكم ذنوبكم. Ikam mendapat keampunan dosa. Allah mengampuni akan dosanya, dosa kamu. Allah Maha Pengampun. Nah, satu lagi dibacanya. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sungguh bagimu pada diri Rasul Allah contoh teladan yang baik. Coba satu dulu. Nabi kita percayai sifatnya berapa? Empat. Sidik, amanah, tablig, fatanah. Nomor satu, jujur. Benar. Coba sikap kita benar. Sifat kita jujur. Mahmud dipuji Allah. Di mana saja ditempatkan. Suami istri bila jujur, tenang rumah tangga. Coba biar bini berdusta ka laki. Nyaman, nyaman. Nyaman. Apa? Duitku di sini di mana? Kada tahu aku. Padahal dikajal sidin ke sini udah nah. Ini manganjal urang bahari. Kada badompet, susu haja jadi dompet. Wah, ini kada ada lagi, lo. Ulun ingat banar, cok, ka sini. Nya betumbul. Jadi nyaman manganjal di sini. Hei, susunya longgar, mataplok gugur ke bawah. Umpamanya, jujur aja, Abahnya Amat, ulun tadi batatapas. Ada habang. Gambar Soekarno Hatta. Ada itu di atas lamari. Oh, basingi-singi kawan laki sing jujur nini. Ih, ujar nang laki ikam kama anu, ambil 100, aku 100. Nah, halal. Jangan simpul manyimpul. Napa jar nang laki kada kaduitan? Ih, biniku kada jujur sakalinya. Nah, tabalik nang laki itu jua. Sifat nang pertama sidik. Kamana Abahnya Mail? Bamamalamanan kada datang. Jaga malam. Waduh. Sakalinya badumlah banar di bawah tiang listrik. Takuliling talinga lawan sasapit dadayan kain. Ya Allah, kaya nang ini nah kaya mulai sini mangampet sampai ke atas. Sakali dumlah kalah, tambah pulang sabuting. Ujar talinga, nasibku, nasibku. Batikap ka diri ikam nini aku. Padas talinga. Datang ka rumah, napa ja nang bini sangat tatabuan, nah. Ini pada bangkak ini. Dicari urang bajumlah buat yang listrik, batangah malamanan. Ada lagi nang butul keriting gig anam. Nah, bahiringan anam anam. Anam anam. Ujar nang bini, saban malam aku guring saurangan mambujung. Padahakan balaki kaya kada balaki. Bahasa Ulu Sungai. Nah, dimapa laku nini aku bisi laki. Dipitakan banyu talu butul, handak kada bau-bau dah. Jujur lawan bini, salamat rukun damai. Nah, badagang pulang ka pasar, baik-baik. Bila limau nang masam padahakan, ni limau ku ni kam mun aku nukar masam pang. Rasai ha. Kada payu guru ai, tarangakan bujur-bujur. Pada haja nang kapingin. Dengan berkat jujur, alhamdulillah bajurut nang mangidam datangan. Nah, mandustai urang, disumpahi urang bapala. Mahaji bajual limau masam mahaji ai. Pian pinakan manis, nang manis diandak di atas ganal-ganal maandak. Bilungka tumat di atas panjahitan ganal-ganal, sakali diruruk uma pingkar-pingkar di hujung. Tu bohong ngarannya. Jadi pedagang. Kaina pulang jadi kepala naga. Kepala naga tu harat artinya. Jadi DPR, jadi bupati, jadi hubnur, urang bahari hubnur, gubernur. Bila sifat nang satu tu dibawa mulai dilantik. Arti lantik tu malantik unjun haja, jangan lantik kaya tangguk. Pelantikan itu malantik kaya unjun supaya manyisit nyaman. Amun kujur wara kada nyaman diunjunakan. Amun lantik banar pingkur inya kada jujur lagi. Akhirnya pagi mobil bungas, badasi, sakali kamarian mobil bakaranjang. Batulisan di balakang, tahanan KPK. Yo, akibat apa? Juu-juu ke kantor KPK. Nangapa habar nini? Bacaannya tersangka. Akhirnya berstatus terdakwa. Akhirnya Anda diponis karena mahantam duit rakyat sebanyak 1, 2 koma M, balanjung mambawa duitnya, ikam kami hukum sebanyak 6 tahun tiga setengah, putung kurungan 3 bulan, sekian. Lakiku. Cuma kalau laqad kana lakum fi Rasulillah, fi Rasulillah uswatun hasanah. Tadi dibaca itu dalam Maulid Habsyi. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa mutaqan an zainil wujud. Siapa pun yang akhlaknya terpuji di muka bumi, semuanya bersumber dari akhlak Nabi. Bila handak jujur selamat, selamat sampai akhir jabatan, rakyatnya senang. Coba sifat Nabi bawa, banyak orang yang mendoakan alhamdulillah. Begitu handak calon, umai batatai saban malam lawan guru Bahran. Tolong guru ai kenalakan ni aku. Tu nah di bawah kasturi itu iya urangnya. Pilih aku. Bila sudah jadi manang datang lagi kapal 11. Hiran kada, bataguran kulir, akhirnya tangkap KPK. Hapus dia nang bungul aja sidin. Ini sifat kada bujur. Di mana pun, fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutlaqan an zainil wujud. Yuk kita belajar jujur anak-anak dari kecil. Maya, Maya, Mesat, Muhammad Zaini, ini Kipli nih. Ya oke. Duit mana? Mama mana? Ma, nih Maya ulun nah nukar pintol tadi. Iya, kasih ya semuanya. Nih, kurang jujur. Nih, ini tak bulat kayak lamari kuitan jar duit. Hanya malingnya di rumah. Kuitan mah kabasangkaan nih jaksa komentuntannya. Soalnya Kipli manunya. Nah, coba jujur nak insya Allah. Apa? Karena mengikuti Nabi. Nah, ada lagi. Nah. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا. Wah, luar biasa ini sidin. Nabi sallallahu alaihi wasallam urangnya bungas, akhlaknya bungas. Ayo, takumpul keduanya. Akhlaknya akhlakul khuluqul Quran. Jalan tawadu, batamu urang siapapun sidin mambari salam badahulu, murah senyum, ramah, supan, salam terhadap siapapun, bertemu kenal atau tidak kenal, terhadap wanita, terhadap anak kecil. Yuk, masuk gang, tangkulan ini, bagasin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kai. Tip, bukahan kanakan. Minggir. Oh, lalu nih. Oh, yang digeletak malah. Padahal ini jadi gara-gara kami ingat banar nih. Tuh janya kai nang panyarikan nih. Ya datang kai mamai. Akhirnya kai ini tuha nah kai. Ya, tukarakan untuk lebih ya. Siapa mau menukarakan? Nang panyarikan itu. Nah, carikinya. Orang. Anak aur kali ya. Uma, ada aku, ada aku. Lagi waras. Kakanakan sing sipak, sing geratak. Inya bagaya di langgar, tak boleh bagaya. Indah, jangan bagaya saya. Kita sumbayangan nang kaya itu ai. Ini menghadap Allah. Bagus, bagus. Kita kurang ramuan nafsi, sudah napa bagaya kali kita. Anu kaya cacak gugur ka tunjuk ulun. Asyhadu an la ilaha illallah. Plak, kaya cacak cagat di sini. Handak saurangan baudu takutan. Bawa amat nah tai cacak. Duh, tai cacak. Baampat boleh tai cacak ni dihamburi lawan kawan. Pernah terjadi di pesantren nang kaya ini. Jadi jadinya kada saurangan aku dihukum guru. Kakanakan ngarannya kada kaya nang tuha. Nah, tagur dengan ramah. Makanya Nabi mengatakan, "Khiyaru ummati ulama'uha." Sepaling baik umatku ulamanya. Karena ulama tadi jar pambakal tadi adalah apa namanya? Pewaris Nabi. Khiyaru ummati ulama'uha. Sebaik umatku tu jar Nabi adalah ulamanya. Kemudian ulama tu dipilih lagi oleh Nabi. Wa khairu ulama'iha ruhama'uha. Yang paling harat ulamanya jar Nabi adalah sifat kasih sayang terhadap siapa? Yuk. Nah, ampih bagaya kita. Kai malajari di pasantren di Jamil tu, cuy, lebih 60 nang ini nih. Uma muyaknya. Kai, kami badahulu. Ikam pintar ai badudi, ikam kitabnya nang ini, ini hanyar-hanyar. Itu nang jauh tu balum datang. Oh, marah kai. Badudi marah, badudi malajari. Sabar. Nah, kena ada pulang, duduk pulang. Kai, di situ niatnya sakit kami. Ulun kai kada mangganggu jua, napa kada mangganggu ya, urang duduk sasak. Nah, nagur tu. Pian! Wah, habis am tumbur berikan. Napa nak ampihan? Kai demonstrasi. Itu paksa damai. Yo, Allah coba lihat. Wa ibadur rahman, hamba orang yang penuh kasih sayang. Alladzina yamshuna fil ard, mereka tuh berjalan di muka bumi. Hauna, dengan penuh rendah hati. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kena bila menagur lawan sidin urang nang jahil. Maklum urang jahil ini ada nang kasar, ada nang kada batata pamandiran, ada nang kurang supan. Bagaimana orang-orang yang Menurut Nabi, orang yang hina dalam perasaan katawaduan, dia menjawab dengan kata-kata, tetap mengeluarkan kata-kata sejahtera. Ada kakanakan nang paasian, ada nang panggayaan, ada nang parajuan, begitu jua cucu di rumah anam-anam kalir, ada nang panangisan, uma tangis haja ai, muyak banar. Handak kurandam saku nih. Kada kawa, ini wataknya nih. Salah dikit, dasar nih, handak kukajal pulang saku. Nyaman mangajal, mangaluarakan ja sabalah mati. Coba bayangkan mangaluarakannya, mana nah? Ayo, hayam haja bahintalu badiri. Apa yang bisa melihat? Nah, dia pul pukul. Apalagi mangaluarakan. Handak takajal baasa. Sabar, kanapa jadi balaki? Muyak, guru ai, muyak. Napa aku nak ini? Abahnya bacatur di warung. Aku mana bamasak, mana batapas, mana anak, mana bisi. Ini baulah pulang, batianan pulang nah. Kada kawa ai nasib. Sabar. Iya. Idza khatabahul jahiluna qalu salama. Yuk, akhlak Nabi. Ibadur Rahman. Berjalan dengan penuh katawaduan, jangan sombong. La tamsyi fil ardi maraha, jangan sombong. Ada orang tua tegur, "Assalamualaikum, Kai." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Uma nyamannya. Managur sidin, manakunakan, "Mat, Mat, anak siapa lalu tadi, Mat?" "Anak Acil Hasan." "Panjang ohnya." Ada pulang lalu, kaya urang pertandingan racing. "Bangsat," jar sidin. Nang takana panyarikan, takipai rukuku bungul ai. Coba ada urang tua dudukan rem, pelan. Assalamualaikum. Dijadikan Allah Ta'ala sugih, baduit banyak, maginnya hormati urang. Galang handak sakilo. Handak. Uma-uma bajalan, nah, kada mau takurihing lalu. Maitihi pulang nih, ujar bini arwah Pacil Hasan. "Je, amun tulak baimbai lah." Kulir aku ja maimbai sidin. Hibak wan sapah. Kada kawa ai manginang tarus sidin. Kikisik kada si paculan ka urang aruh. Padahal sakit parut, siapa nang datang badahulu mambawa bawang? Sidin. Nah, bapangsar sakit parut, dangsanak angkatnya nang di Gambut tu manang datang. Bari telepon, ayo ha, mudahan sigar haja. Tahu rasa muha. Nang datangan nang tuha-tuha di rumah sakit basusun dudukan. Ani kami ni pang, jar Imam Alami. Handak mambari maras inya handak kada purun, aku kada mamalami, takuhut di puskesmas. Amun lagi di kampung manang sidin dihormati. Bila aruh bulik mai kantungan palastik ada jua pang baisi bulat kapala haruan, eh, kapala hayam. Nang laki mambalah lawan kapak mancari utaknya. Umpamanya nih. Kan padahal ini kita jangan seperti ini. Jangan sombong, ikuti Nabi. Murah senyum, buka bibir. Assalamualaikum, Cil. Salam, jar sidin, sanang aku hati. Dulu pernah pian ulun membawa gubernur ke desa Mahang Baru situ, ke desa. Uma urang tuha kasukaan. Uma-uma, aku saumuran kada bisa basalaman gubernur. Parudi Arifin tu pian bila dibawa, ulun mambawa ka urang kampung sidin, bubuhan ajudan pian nah, batajiran mahadangi, sidin salami sidin tarus. Nah, kada pandang bulu babulu kada babulu. Artinya nang kaya apa haja kada dihormati. Anak angkat abah guru harus sidin. Uma, ini takana nang kada kabaluan, badiri hulu panat sudah. Jangan baampik. Nah. Nah, ada senyum-senyumnya. Coba ikuti Nabi. Kita baca maulid bisa nukar tarjamah. Abah kada ahli Arab, nak ai di Martapura tu bahari aku nukar di toko. Oh, nang tarjamah begini. Ahsana nasi khalqan wa khuluqa. Bungas rupa ada nu Nabi, bungas akhlak ada nu Nabi. Mun kita kada kawa takumpul kaduanya, marung aku kaya samut berendam. Kada apa-apa, jangan kecewa, itu sudah ciptaan Allah. Tapi murah senyum. Nah, ada urang garing kita bailang. Bailang urang garing penuh doa dan kata-kata nang supan dan santun, jangan bakisanan di rumah-rumah nang lain. Eh, jangan ditinggalakan lagi uma ikam ni lah. Amun arwah manya Amat dahulu kan satu hari mati. Kanapa deh itu bailang ka urang garing? Kasian ampun anak pingsan. Paribasanya, kelihatanku indah lipuk talingannya nih sudah. Jangan, kita akhlak yang baik. Kita doakan aja, mama ikam mudahan sehat. Kita nang sigar nih belum tentu lagi kada mah. Jangan kita nang tadahulu mati. Inggih cil ai, doakan cil ai mama mudahan. Mungkinnya bangga tetangga. Nah, berarti kita baduit pada urang lain apalagi. Urang bangga kita tagur sapa. Ulun bila masuk, Bu ai, ke tempat acara, cepat buka lawang. Nah, guru, apalagi ulun lihat sudah bibinian basusun. Maaf, ulun bukan maria-riakan, ja bahuri jai majas. Bibinian baginnya mahadang. Oh, guru. Kada handak belaki kan, nak ai? Ayo. Kawa kada salaman? Ujar nang panitia, panitia nang mamingkuti. Jangan ja sing baudu, padahal ulun batal sudah. Ada ulun jadi madusta. Baudu hawat banar lagi sudah, udah para panitia batal ai misalnya. Aja, cuma ngalih jua. Bibinian ni, Bu ai, maaf pang, baru basalaman tu kalalawasan. Ada nang habang surban abah ikam nak ai. Tagal ngaran aku mambawa sifat sidik sampai ka rumah. Manyai jar ulun. Tu surban tu aku cara mandi paranam samalam. Urang basalaman ada nang bagincu kana. Kada sarik kada inya. Han jujur. Yo, ayo bawa akhlakul karimahnya. Karena dalam kitab Maraqil Ubudiyah itu diterangkan oleh pensarahnya, penyebab orang sombong itu ada tujuh macam. Ulun kada menyebutkan ketujuhnya, kada hafal semuanya. Di antaranya sebab sombong karena berilmu. Abah Guru Zaini malajari kami bahari tahun 82, nang panyakit urang alim tu nang dua macam nang banyak terjadi, sombong lawan kikir di sini. Sombong lawan apik. Urang disuruh badarma fisabilillah, disuruh aruh saurang kada bisa aruh sakali-kali. Katuju mandatangi urang haja. Kita sakali-sakali barang anu karena nasi bungkus, nasi kotak, uma suka. Ulun hari apa, Bu ai, urang daerah Jaru tu maatari payau. Payau tu kawa anu di binjangan. Jadi anu ni bahaya. Jaka manukar di pasaran ulun kurang yakin. Urang baulihi hanyar. Itihi, oh jar mambini ulun, itihi abahnya. Sajigar ganal ini. Dimapa kita? Ai julun malam ini kilat. Kita aruhakan, uma bibinian di Mulut Al-Adab sukanya. Iya ji ai, tarasa jua kami. Suka kalo? Amun dimakan saurangan, diwadi, disasangan, oh ya Allah, si bakhil, si bakhil. Baulah pais anam. Kanapa jar anak kasadikitan, nyaman kada lawas manjarang. Faktor bakhil. Handak talalu banyak, kena maatari bini Ijak, bini Samlan, bini Garim, manya Adul, manya Ikep. Ini rumah barai-rai kalo nang kaini. Maka kaciuman banar bila pais tu dijarang. Rimut-rimut hidung parak rumah kaya kucing marmut. Banyaki ha baulah. Barang ai sabubuting dua buting saurang tampuli pisang banyak. Habis jua kaina akhirnya. Berapa sedekah dan kebanggaan urang lain. Ya ulun malajari bini ulun di rumah tu, biar napa dibari urang jua kita bagi-bagi, kita ninggal, napang dimakan jadi tahi jua. Ayu bakanyang bahimat mambau tupak makan tiwadak malah darah makin batinggi saparanakan. Amun hanya kada darah tinggi, bagi. Biar sadikit. Ini akhlak Nabi. Nang ngaran bakhil, ya Allah. Pais simpan manyipani. Akhirnya timbai ka halaman. Kucing pertama manamui. Kucing ni pintar, kada sembarang igut, ciumnya dahulu. Jar kucing baisi bungul ai. Nyeow, jar kucing bajauh. Ada nang babarang haja hidup. Nya manusia mintu jua. Ada nang apik mancari nang halal. Ada kaya hayam kada tahu tahi patuknya. Bila manusia kaya hayam, ya tuh bahaya. Kada tahu tahi, kikih, patuk. Bahira baisukan nang hari kadada lagi di bawah langsat. Bahari di hulu sungai, kadada WC, kadada anu, uma nak ai. Handak karaung di bawah paring bahira. Bisa. Kadada pambahiraan. Nah, batakai di atas gadang. Tapi awas tahinya pukul 2 hilang. Siapa makan? Hayam. Nah, dipatuknya oleh hayam. Tapi hayam masih ada pintarnya. Imbah dipatuk bacalumut marikitnya basi. Nah, dinya pulang mahantamakan. Manusia nang bakhil. Simpan manyimpani. Timbul bangking pais di atas salayan. Han, jar anak, makanya ulun dibiriakan. Tu Acil Jumran tu ya. Sidin di rumah bujur uyuh, tapi habis haja pais anam. Kada sakali hadat pang. Yo, urang murahan. Nabi bil mu'minina raufur rahim. Sidin rauf, rahim, sayang. Coba kita praktikan. Urang alim maulakan dulu sifat murahan. Jangan kikir aja sidin. Yang kedua sombong. Mantang bailmu. Masuk gang sini. Ada nang nyalaminya udah kena bungul itu tadi. Kayaknya orang kada mencium unjuk. Mencium makan. Di sini pada mencium. Asa garas tangan sini. Udah kawa malah disintak. Ulun ni dasar kaya judi, bacium-cium jua badua. Dua ni ulun. Sidin mancium, tinggi sidin derajatnya sabar, kiamat ulun. Anak ulun datang di Makkah, datang Hadramaut. Inya lawas ngaji tu, Quran dihapalnya, hadis banyak hafal, abah gurunya. Ini penasaran, jualan abahnya, sapaguruan. Balum tantu lagi kawa kaya inya. Nah, saling hormat bacium sama bahangkup tangan badudua. Jangan rasa bangga, bahkan takut jadi urang alim ini. Kenapa sebab? Kada manyampaiakan, dilaknat. Kitmanul ilmi mal'un. Menyembunyikan ilmu akan dilaknat oleh Allah. Diancam oleh Rasulullah, jangan disunyikan ilmu, sampaikan betul-betul. Disampaikan urang sarik, ayo, risiko. Kaina pulang, sampaiakan pulang pas bini kada ingat nukar sayur, baju singkat. Nah, bini guru. Sini saya suruh urang bajalbab tu napa galung dirahai. Kaina ada pulang nang memprotes, hati-hati tu pang, penuh hati-hati. Ulun mama, ka mana ka sembarang bapulang aja ni guru. Tu ujar Tuhan adna jalabibihinna. Turunakan jilbab tu jangan sampai mantang bapulang pohon gulu kalihatan. Tukupi, tagur tarus. Anak pulang turun, ai kanapa ikam itu? Hi, kalumpanan ulun mana dosa. Salawarnya bahini pakai salawar nih. Ai culupi salawar. Baju babalah, bajalan kalihatan balandau. Tagur. Nah, berat risiko. Apalagi mencari kesombongan, katakutanan di sini aja luar biasa. Karena ada orang pengantinan pulang di gang sini. Masuk. Ah, iya pulang. Babulik ada nang garunuman dasar karas hati guru barang. Tuit datang udah sidin itu. Bulik. Maka di kitab Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Ini Rasulullah yang kita peringati bicara begini. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yuk ancamannya. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, fala taqudanna. Jangan sekali-kali kamu duduk. Tuh nun taukid sekilah. Takuni anak-anak nih. Nun taukid sekilah bersangatan Nabi nagur. Jangan kamu duduk ala maidatin, tu di urang aruh tu. Jangan kamu duduk. Fihi tudalul khamru, di situ ada sikung diidarkan khamar. Ada khamar di situ urang minum. Lalu mengkiaskan lagi ulama. Dalam kitab Majmu' karangan Imam Nawawi, ulama mengkiaskan, sempat ada orang minum di situ, makanan di sini dilarang Nabi, apalagi pentas bahadang ini. Para pengunjung yang berbahagia, saya menghibur dengan sebuah lagu. Ini bagarak sudah nah. Jakanya bau lunggaran ini nah. Napa pada nini nah? Nah, kaya urang mairik banih karung. Nang tuha baju batik. Dibari urang baduit pang baju batik barataan. Haji kada haji. Ada nang bangangaan malihat. Urang basalaman, eh, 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 aja. Kaasikan maitihi pintasnya randah nah. Ding, ding, duduklah aku sepuas hatimu, bila kau perlu bunuhlah aku. Haram mendatangi. Ayo. Handak kana dusa barataan. Ganti. Tarbang naikakan sini. Nu kami itu berapa sudah urang maulid, urang pangantinan batarbang. Ada paguruan ulun bakas pondok pesantren hari itu hari. Ulun malawat. Kadangaran sudah nak jauh-jauh. Dung, dung. Banyak bas. Ulidal huda. Nang tuha, nang capruk. Ada nang soto, ada nang raun. Nya wahini bamacam-macam urang aruh, kada lagi kaya bahari. Bahari baharuan, hintalu, lawan iwak, anu, daging sudah. Wahini, ya Allah, iwak karing ada, iwak basangu ada, lalu nang datang langu-langu gulu. Napa, Pak Haji? Ini darah tinggi kada kawa. Ini pang ayam gatalan kawa. Bingung memilih. Yo. Nih, di atas panggung. Ulidal huda fal kainatu diya'u. Datang malawat Guru Bahra, datang ka Juri Mahpus, urang ali-alim datangan, bubuhan kapala naga, bubuhan pajabat datangan, tuha anum datangan. Kada nang tasinggung ya dapat ulidal huda. Iwak hadangan habisan, iwak karing lingis, urap-urap tatinggal nyiru. Takuni kamarian habis lah, oh, habis bakarik ikam. Sampai manukar hintalu aku. Batarbang ha. Nang ini tuan guru kanapa tulakan? Harumal hudur, haram mahadiri. Ayo kada sakit lah jadi urang alim. Kada datang sapopo. Kuingatakan tu pang kaina jua Guru Bahran bila pangantinan kada kulawati. Kada kulawati. Sidin kada tahu hadisnya nih. Nang panting guru kada datang. Nang bini kada datang. Maka muha kada baik kada, nang bini kada datang. Itu aja urang sarek. Nang minantu kada datang jua. Sabaranakan ikam kada datangnya. Awas kena kubalas. Manang kawa inya nang kada datangan, guru bapangantin hanyar tadi, ya Allah. Cuma kada sampai ka sini banar saruan. Jakanya lima ikung hadangan, ayu habarakan di TV. Kunjungilah pangantinan Guru Bahran Jamil, anak-anak pada hari anu. Ayo, nih hitung jua, anggaran urang kada makan. Kasian bajajar, bajajar, oh, asa kada panjanak aku kada si makanan nih, Kak. Jadi paksa ai kada sarui Banjar. Urang aja. Han, berat. Mana yang akan disombongkan? Malah takut ada tumbuh dalam perasaan. Ini bahaya. Kada ditagur, salah. Dipadahakan banyak nang sarik. Kada datang malah inya membalas. Kada kudatangi jua. Fitnah bertubi kepada orang jadi orang alim. Masa sombong? Ini kita untuk matawadukan diri kita. Hormati sidin. Cil, ulun tapaksa kada datang pian. Nah, kitabnya ulun bacaakan di majelis. Nah, maaf, barataan kula-kula, bila kami kada datangan, jangan salah. Bila handak mambawa ulun makan, undang maulid. Nah, atau kasih Habib Syekh, tu ada guru di Ulu Sungai, majelis taklimnya besar. Ulun datang malawat, bunyi sepuh-sepuh lagi. Ya Habib, ya Habib, ya Habibi, kaifa ashqa wa fuadi qad bada. Karakasan sapiring. Han, ikuti akhlak Nabi. Ikuti ajaran Nabi. Anak dikawinakan barokah, yang datangan selamat. Doa dikabulkan Allah daripada nang mokong-mokong nen. Batang paha bulat diulainya urang kaini. La ilaha illallah. Ujar arwah Haji Bakri, yang ada pipa dihandak di sini, saku jar sidin bisa bahantak ke bawah tanah. Nah, iya kada? Jadi itu anak-anakku sekalian, kita betul-betul memperingati Rasulullah ini, kita ganang hadis-hadis beliau, kita ganang akhlak-akhlak beliau, kita praktikan sehari-hari, insya Allah tambah berkah jalan kita ini. Kemudian amanat lagi dari Umar bin Khattab, ujar sidin, sepaling baik majelis di dunia adalah majelis ilmu. Maka wala tufariqu majalisal ulama, jangan kamu cerai. Di sini ulun dengar sudah ada majelis taklim. Anak ulun si Ahmad Mubarak Fikri datang ke sini. Jangan kada turun, Bu ai. Mas Cel, tolong baca, sakit pinggang. Cel, tolong babacaan, raminya tuh mendengar ilmu. Aku nih kan napakah urat asam, kolesterol. Dibawa urat asam ke sini. Segar. Kada tahan duduk lawas, cubaakan. Duduk. Mati rila. Fisabilillah. Ayo aku nah sama matinya di majelis taklim. Daripada di rumah guring batahi mata. Tuntung urang babacaan nih, hai aku kailan sudah. Waluh. Kada ingat mati lalu. Ulun jaka parak ulun hadir tarus membaca. Jauhan lagi ke sungai. La tufarriqu majalisal ulama. Jangan dipisahi majlis ulama. Kita berangkat ke sana, datang ke sini, luar biasa rahmat Allah. Malaikat membukakan sayapnya sambil kami mintakan ampun. Hei Allah Tuhanku yang Maha Mulia, ampuni dosa-dosa orang yang datang ke majelis ilmu. Ya Allah, ampuni orang-orang yang datang ke majelis ilmu. Iwak nang di laut, ya Allah, ampuni sidin. Iwak nang di rumah, nang di mana haja mintakan ampun seberataan. Kumpai atau rumput yang dipijak, mintakan ampun. Batu yang dipijak, mintakan ampun. Apa kita? Bendera sudah siap di rumah panitia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada anak buliknya ibu-ibu. Ulun isuk handak kan, oh, 12 sidin. Nah, nggih. Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal. Hidup di dunia sebentar saja, sekadar mampir sekejap mata. Jangan terpesona, jangan terpedaya. Akhirat nanti tempat pulang kita. Akhirat nanti tempat pulang kita. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Ingatlah maut pasti menjemput, putuskan nikmat dan cita-cita. Tak dapat ditolak, tak dapat dicegah. Bila waktu hidup berakhir sudah, bila waktu hidup berakhir sudah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal terbungkus kafan, tiada guna harta, pangkat dan jabatan, tinggallah ratap dan penyesalan, menanti amal yang menentukan, menanti amal yang menentukan. Amin ya Allah karim ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Razzaq ya Alim. Ya Allah ya Razzaq ya Alim. Ya Allah ya Razzaq ya Alim. Ya Qadim al-Ihsan, ya man ihsanuhu fauqa kulli ihsan. Ya Malikal Mulk ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, Tuhan kami yang Maha Rahman, kami berhimpun di majelis yang mulia memperingati Rasul-Mu Sayyidina Muhammad khairil anam. Jika sekiranya kami dalam majelis ini, ya Allah, perbuatan kami, tingkah laku kami, zahir maupun batin kami, ya Rahman, kurang adab dan sopan di depan zat-Mu dan di depan Rasul-Mu Muhammad khairil anam, ridhai kami semua, ya Allah. Ampuni kami semua, ya Karim. Saat ini kami bertawasul dengan berkat Nabi Muhammad khairil anam, dengan berkat kelahirannya Rasulullah. Jadikan kami dan anak kami semua hamba-Mu, anak yang soleh dan beriman. Jadikan anak kami semua yang hadir ini, ya Allah, di mana pun juga berada, cucu-cucu kami, ya Karim. Lindungi mereka, ya Allah. Bimbing mereka, ya Karim, ke jalan yang Kau ridhai. Sekarang ini sudah dunia dilanda fitnah di mana-mana, ya Karim. Jagakan anak kami, ya Allah. Bimbingkan anak kami, ya Karim, tetap berada di jalan ridha-Mu. Itu harapan kami, ya Allah, mendapat anak soleh dan beriman. Dia berbakti kepada zat-Mu dan cinta dan mengikuti Rasul-Mu Muhammad khairil anam. Ya Allah, dan berbakti dengan kedua ibu bapanya. Anak kami semua, ya Karim, berguna untuk agama, nusa dan bangsa. Dan kami bahagia punya anak soleh dan beriman. Ya Allah, berkat Sayyidina Muhammad khairil anam, kami yang hadir ini semua, ya Allah, beri rezeki yang halal. Beri rezeki yang halal, ya Allah, yang Kau ridhai. Beri kami rezeki yang halal yang Kau ridhai. Dan kabulkan segala hajat kami dengan berkat baginda Nabi. Ya Allah, menutup dalam majlis ini, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Ampuni sekali lagi kami semua, ya Allah. Ampuni, ya Karim, ya Allah, ya Rahim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bissalam wa adkhilna jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Sekali lagi kami bertawassul, ya Allah, sembuhkan keluarga kami di rumah pun yang sakit. Sekarang ini mereka menderita sakit, dengan berkat Rasulullah, cepatkan mereka sembuh kembali seperti sehat biasa, ya Karim. Ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Rahim. وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Anak-anak.